Joaquim Murtinho, Blas Terminal. Next stop, Belgigao Malheiros. Diga o Malheiros. Next stop, Gastão da Cunha. Gastão da Cunha. Next stop, Rua Vicosa. Vicosa. Next stop, Nomadie. Thank you.
Rua Aipim. Next stop. Doutor Sete Camada. Doutor Sete Camara. Next stop. Alcida Torres. Alcida Torres. Next stop. Rua Aipim. Rua Aipim. Next stop. Rua Leopoldina. Rua Leopoldina. Next stop. Professor Baroni.
Professor Baroni. Next stop, Donna Florinda. Dona Florinda. Next stop, Anita Garibaldi. Hello. Next stop, Rua Aipinga.
Rebecca Garibaldi. Hello. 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 Next up, Torres de Oliveira. Hello. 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 Next up, Barão de Cotegiba. Protegida. Next up, Luiz Guimarães. Luiz Guimarães.
Next stop. Ponte de Milhares. Machado. Hello. Next stop. Balneário. Next
Antônio Machado. Hello. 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 Next stop. Balneário. Hello. Hello. Next stop. Joaquim Murtinho, quase terminado. Hello. Next stop. Joaquim Murtinho. Hello. Next stop. Anita Garibaldi. Garibaldi. Hello.
Next stop. No, Manji. No, Manji. Hello. Hello. Next stop. Where are Next stop. Belgica o Malindros. Belgica o Malindros. Hello. Next stop. Gaspar da Cunha.
Onde é Juliana? Hello. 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 Next stop. Luiz Guimarães. Onde é Juliana? Next stop. Luiz Guimarães. De protegida.
de corrigida. Hello. Next stop. Torres de Oliveira. Hello. Hello. Next stop. Rua di casa. Hello. Hello. Next stop. Perdida ou Malheiros. Thank you.
Diga o Malindros. Hello. Hello. Next stop. Castelo da Cunha. Cida Garibaldi. Garibaldi. Next up, Joaquim Murtinho, quase terminando.